Hallo Leute und willkommen zum dritten Part von Blue Reflection. Wir haben nicht aufgehört bei den Missionen. Wir haben da eigentlich alles gemacht. Dann machen wir mal die da. SF Holloway. Okay, dann gehen wir da raus. Und so ich sie mal. Moment, wer ist's? Mission? Blimey. Und wo ist sie? Blimey, wo bist du? Was hat denn die da? Ah, das ist das. Ja, dann machen wir das. 行くよ。 Macht geschieht dann mal schnell ein Lieslikör. So. Hoffentlich funktioniert da alles. Das す laut ごい量 Vorschau. の水。 Ah, schön. Mal schauen. どうしよう。 Okay, der wird einfach. どうしよう。力を貯めて。 Ich hoffe, mit der Lautstärke stimmt da wieder alles. Ich habe da nämlich etwas geändert. どうする。 Wegen anderen Aufnahmen. 食らいなさい。頑張らないと。魔法の力だ。 Dann versuchen wir mal das da. Wow, jetzt wird es voll lohnen. どうしよう。 Und das da. 力 So, を貯めて。 mal schauen. Okay, das ist aber auch stark. Nein, warte, Resist ist nicht gut. どうする。 So, Dudley. Und schon ist er besiegt. Woohoo! So, dann der da noch. ライムたちは負けない。どうしよう。力を貯めて。 So. クマさん、どうする。ハープラン。よし、どんどん行こう。力を貯め。 Nein, bei dem hätte ich einen Normalangriff können machen. Ups. 次はどうしよう。魔法の力だ。どうしよう。 Ich glaube, das lange nicht. Ja, genau. Oh, das ist die Weakness. Ja, super. Oder auch nicht. 頑張らないと。逃がさない。 Komm, das schaffen wir jetzt noch. 負けない。 So, das lange nicht. 次も頑張ろう。 Perfekt. Na, warte, geht das schon wieder? Ah, ich habe vergessen, wie man da wieder rauskommt. Ja, super. Können wir theoretisch auch da durch? So. そこが見えない。どのくらい深いんだろう。 Genau, das bringt nichts. Moment, steht da etwas? このゾーン、水ばっか Ah, り。 genau. So. So.
お疲れ様。 Jetzt haben wir ihr können helfen. Das ist super. Aber ich schaue jetzt auch noch schnell wegen der Lautstärke. Dann beende ich das so schnell und mache nachher gerade weiter. Bis gerade. So, da bin ich wieder. Die Lautstärke ist super. Also muss ich da keine Bedenken haben. Gut, dann muss schnell schauen. Mission haben wir nur noch das da. Und es dauert noch ein bisschen, bis wir das haben. Gut, dann I'll just go home. Okay. Dann haben wir vielleicht da Front Gate. Dann gehen wir doch mal. Geht das so? Ja, perfekt. Schauen. Oh je. Lunch break. それに顧問か。冷静になってみるととんでもないことを引き受けちゃったのかもしれない。私あんな化け物とこれからも戦えるの？はあ、考えたって仕方のないことだって分かってるけど。ひなちゃん、まだ悩んでるみたい。何か元気になるようなことを言ってあげた方がいいかな。今ライムたちが出て行っても逆効果だと思うよ。でもひなちゃんが悩んでるのに何もしないなんてできないよ。ライムだってそう思うけど、一人になりたい時だってあるでしょ。それはそうだ。ゆずっておせっかい焼きだよね。そういえばこのクラスにはもう一人すごいおせっかい焼きがいたっけ。Okay, was ist das jetzt? 白井、お昼食べないの？え？あ、もしかしてまだ顔と名前一致してない？あたいは成宮圭。よろしくね。はあ。それで何か用ですか？用っていうかさ、白井、もしかして一緒にご飯食べる友達がいないのかなって思って。ほら、白井って初登校の時期がみんなとずれてたでしょ。グループが出来上がってるところには声をかけづらいよね。だから白井のお弁当相手に立候補しに来たってわけ。そう。でもごめん、今日は先約があるから。ありゃ、そうなんだ。残念、タイミング悪かったか。白井、元気なさそうだったからちょっと心配だったんだよね。でも話し相手がいるなら安心かな。うん、ごめんね、心配かけて。いいよいいよ。あたいが難しい顔してる人を見つけると黙っていられないってたちなだけだからさ。話すだけですっきりすることだってあるんだから、悩み事があるなら遠慮なく相談して。うん。じゃあ私これで。友達によろしく。
それじゃあ今日はここまで。ねえ白井、今ちょっといい？何？さっきはいきなりでごめんね。親しくない人間に話しかけられてびっくりしたよね。あの後、あたいも友達に言われちゃってさ。ごめんね。もっと白井のこと考えるべきだったよ。いや、そんな。まずは、あたいと白井が親しい関係になるところから始めなきゃね。Das ist ein bisschen aufdringlich, hä? 白井だってみんなと話したいでしょ。あたいってほら、それなりに友達多いしさ。紹介もできるし、そしたら白井ももっとクラスに馴染めるんじゃないかな。気持ちは嬉しいけど、そんなに構ってくれなくても。そんなわけにはいかないよ。元気がないクラスメートを放っておくなんてあたいにはできない。だからまずは自己紹介からだよね。あたいの名前は成宮圭。バスケ部所属で、好きなものはバスケに限らずスポーツ全般。白井は体を動かすの好き？普通。そっか、白井ちょっと運動苦手そうだもんね。普通だって言ったじゃん。なんで苦手なことにされてるの？で、逆に嫌いなものはちまちました細かい作業かな。そんなに器用じゃないからさ。それから好きな食べ物はなんなのこの人。さっきから自分勝手に絡んできて。白井？大体私は。白井またぼーっと考え込んでたよ。体調が悪いなら保健室に連れて行くけど。別に大丈夫だよ。それならいいけど。白井、待って。何？さっき友達を紹介するって言ったでしょ。今はいいよ。でもさ、友達作るなら早い方がいいって言ってるじゃない。私のことは放っておいて。悩んでるってわかるなら悩ませてよ。誰もが手を差し伸べてほしいわけじゃないってあなたにはわからないの？話してって言うけど、あなたに話したって解決できない悩みなの。 Ah, die Arme. ゆず、追いかけよ。No. 今日は休もう。ひなちゃん、大丈夫？ありがとう。でも大丈夫。成宮さん、ちょっといいかな。 K でいいよ。
じゃあ K。 昨日はごめん。はい。個人的な問題なのに気を使ってくれたのに八つ当たりしちゃって。なんだ、そのことか。なんだって。あんなことで値は折れないって。それにね、白井が怒るのもわかるよ。人に言えない悩みを抱えている時にあんなにしつこく迫られたら怒るよね。友達にもまた注意されちゃった。だから白井の相談役はきっぱりと諦める。その代わりに白井、あたいと一緒にスポーツしよう。は？スポーツ？なんでそうなるの？思いっきり体を動かせば大抵の悩み事は吹き飛ぶからね。相談役にはなれないけど気持ちを楽にすることはあたいにだってできる。白井、あんまりスポーツ得意そうじゃないし、あたいがいろいろ教えてあげるよ。私これでも体の動きと体力には自信があるんだけど。そうは見えないけど。成宮さん。お、西田、どうしたの？ひなこちゃんは今はちょっと休んでるけど、子供の頃からずっとバレエをやってたんだよ。それはもうすごかったんだから。ちょっと早苗、そのことは。意外。その身長でポジションどこ？身長、ポジション？バレーボールでしょ？ Was? バレエだよ、踊る方。サラサちゃんの時大騒ぎだったのに間違える？その時ちょうどケイちゃんいなかったような。バカにしてるの？ごめん、そんなつもりはなかったんだけど。でも白井の怒りもよくわかった。よし、じゃあスポーツで勝負しよう。は？どうしてそうなるの？その人間がどれだけ努力してきたかなんてのは体の動きを見たらすぐにわかるからね。いいよ、そこまで言うなら勝負する。せっかくだし勝負に条件をつけよっか。その方が燃えるからね。 Wird das denn das Minispiel oder 乗った。 einfach nur eine 私が勝 Cutscene? ったらどうしよ今考えなくていいよ。何でも一つ言うことを聞いてあげる。代わりにあたいが勝ったら白井はもうちょっとクラスに溶け込む努力をしてもらうよ。う。いいよ、絶対に負けないから。あたいだって本気で勝ちに行くからね。勝負する競技は白井が決めていいよ。それくらいのハンデはないとね。その言葉絶対に後悔させるから。ひなちゃん楽しそうだね。ムキになってるだけのような気もするけど、でも考え込んで元気ないよりもずっといいよ。そうだね。今回の勝負絶対に負けられない。ああ、ひなちゃん気合入ってるね。大事なものはあんな風に言われたらライムでも同じ反応するよ。ひなちゃん、勝負の種目はどうする気？
種目か。どうしようか。せっかく選ばせてくれるんだから、ひなちゃんに有利な種目にしようよ。うん。最低限足の負担が少ない競技にしないとね。そうなると球技とか陸上競技は難しいかな。球技って時点で相手に部があるよね。バスケ部だし。球技、陸上競技を除くと、格闘技とか？本当に戦ってどうするのよ。リフレクターになれば余裕だよ。ダメ。ごめんごめん、冗談だよ。あ、そういえば明日プールの授業あるよね。水泳ね。なるほど。うん。それなら公平かも。ひなちゃん、水泳得意なの？苦手ではないかな。リハビリでは泳いだり水中を歩いたりしてるし。じゃあ決まりだね。そういえばひなちゃん、勝ったら何をお願いするの？トレーニングを手伝ってもらうとか？それはまだ考えてない。タイム、これは勝負することに意味があるんだよ。そうなの？そうなの。でもひなちゃん、クラスのみんなと仲良くするのは嫌なの？売り言葉に買い言葉になっただけ。そっか。それじゃあ私は K に伝えるから先に戻るよ。Okay. Neue Mission. Okay, also Spiel sagt, also in der Hauptstory, dass wir jetzt heimgehen sollten, aber ich habe da eine Mission bekommen. Ist die denn morgen auch oder muss ich die heute machen? Das macht ja irgendwie nicht so Sinn. Aber wo ist sie denn? Steht eben nicht. Okay. Ach, jetzt bringt schon mal nichts. Gut, dann gehen wir mal retour, also gehen wir mal heim. Oh. Genau, das habe ich voll vergessen. Free Space. Oh. Upsi. Oh nein, ich hätte es nicht sollen ignorieren. Oh no. Hm. Okay. Ich glaube, das hat das denn. Was haben wir da? Dark Key. Was ist denn das? Nein, lassen wir das sein. Vorerst. Okay, dann folgen wir der Story weiter. Und gehen da mal heim.
So. 横になろうかな。Schauen, wird Tina da gewinnen oder nicht? 白井、調子はどう？絶好調だよ。Kこそ大丈夫なの？もちろん絶好調。勝負の日にコンディションが整ってないのは相手に失礼だからね。お互い言い訳できないくらい調子は良さそうだね。調子良くなかったら降りるつもりだった？まさか。それでこそ。始まる前から火花散ってるね。やる気十分だね。はーい、皆さん、まずは準備体操をしてください。Ja, sie kann Spagat. よし。うわ、何それ白井、タコみたい。やっぱりひなこちゃんはすごいな。何？柔軟は基本でしょ。ほほう、どうやら運動ができるっていうのは本当みたいだね。どうだ？どうしてユズが得意げなの？柔軟に集中してるひなちゃんの心を代弁したの。あなたたちも柔軟しなさい。すみません。Die macht das einfach so am Mittag. Zumindest während der Schule. よし、みんな上がったし、そろそろ勝負を始めようか。いつでもいいよ。私は準備万端だから。いよいよだね。私がドキドキしてきたよ。ルールを確認するよ。50メートルターンの時に5秒以上の差をつけた方が勝ち。オッケー？大丈夫だよ。あれ？ 50 メートルの競泳じゃないんだ。うんうん。ちょっと特殊なルールかもね。僅差だとどっちが勝ったか分かりづらいからね。ということは同じくらいの実力だったら持久力勝負か。お昼休みなくなっちゃわない？それじゃあ始めるよ。審判は決めてなかったね。西田、お願い。私？タイム見てればいいの？ライムたちも手伝うよ。あれ、白井飛び込み苦手？まあそんなとこ。そっか、ひなちゃん。これは不利になっちゃうね。
これで言い訳は成立しないと。絶対に負けない。あたいこそ正々堂々いい勝負しようね。それじゃあ行くよ。スタート。ひなちゃん頑張れ。頑張れ。ひなこちゃん、あ、審判は平等じゃないといけないんだよね。どっちも頑張れ。ケイ、本気だ。だったら私も本気で答えなきゃ。差が縮まらない。水泳部ほどじゃないけど、やっぱりケイも運動部だよね。勝負どころを見極めないと。ケイ、ここじゃ勝負してこなかった。ケイの心理を読むなら持久戦を仕掛けてくるつもりかな。どうする？次で勝負に出る？でも引き離されないので精一杯なのに、どうすればいいんだろう。持久戦に応じて勝機を伺う。Der Ring. なんで指輪が光った？ひなちゃん、来るよ。ひなちゃん。Jetzt mit während dem, 顧問に。 jetzt während dem Schwimmen. Oh, ist das schön. Oh, wie cool. ひなちゃん、よかった。無事に合流できたね。ゆず、ライム、どうして？一体何が？まさかケイが暴走を？暴走してはいないみたいだよ。え、でもそれじゃあどうして？ Was, wenn sie es selber ist? わからないけど、多分ひなちゃんが無意識に指輪の力を使っちゃったのか、もしくはケイちゃんの感情と共鳴したのか。 Ach つ so. まり放っておいても大丈夫ってこと？絶対に安全というわけじゃないけどね。でもせっかく来たんだし、ついでにフラグメント探してみない？安全な時に取るのが一番だと思うし。だけど勝負が。現実の時間は動いてないから大丈夫だよ。それともひなちゃん、すぐ勝負に戻りたい？大丈夫。探しに行こうか。落ち着いて、気持ちを途切れさせないように。 Okay. Jetzt gerade das Item. Gut, dann gehen wir mal da durch. 戦闘開始。 Und der erste Kampf. Wuhu! よし、どんどん行こう。魔法の攻撃。負けない。逃がさない。 Aber dann hätte ich wieder einen normalen Angriff können machen. どう Mist. しよう。 Sollte ich ein bisschen mehr aufpassen. シューティン。クマさん、どうする？ Dann machen wir mal das da. 連続パンチ。次はどうしよう。
So. こんなもんかな。 Tipptopp. Dan doen we... Nou, dan laten we mal vorerst. So, dann. Und dann... Na, der da. Hat der Resist oder... Nein, hat er nicht. Das ist gut. どうしよう。 Aber es ist gut, dass die MP da resettet pro Kampf. Das ist gut. Okay, dann geht es da wahrscheinlich weiter. Ja, da ist noch einer. いつも通り落ち着いて。頑張っていこう。魔法の攻撃。何をしようと思う。 Suchen wir mal das da. Mit dem da. Das ist effektiv. So, dann. 負けない。これが私の力。負けない。 Das ist knapp 10. 次も頑張ろう。 Perfekt. So, dann gehen wir gegen den kämpfen. すごく強そう。どうしよう。 Okay, der ist einigermaßen stark. 何をしようと思う。魔法の攻撃。 Okay, hardest weakness. Warte mit. 魔法の攻撃。次はどうしよう。 Kann ich da auch Hearts? これが私の力。 どうしよう。 Ich probiere auch so. Genau da. 食らいなさい。どうしよう。シューティング。 So, und ich glaube, der langt jetzt. Nein, noch nicht. 魔法の So. 力だ。 Das sollte lang, oder? Nein, noch nicht. クマさん、どうする？ So, jetzt hat nur 4 Leben. この Okay, Resist, aber spielt da keine Rolle. Perfekt. Dann hat es dann ein normales Item. Schnappen wir uns das doch mal. Dann da drüber. Was hat's denn da Schönes? Gegner und das Item. 戦闘開始。どうしよう。シューティング。 Okay, dann da 次はどう Weakness. しよう。これが私の力。よし、どんどん行こう。シューティング。どうしよう。痛い。 So, und dann langt das eigentlich bei dem auch. 次も頑張ろう。 Perfekt. So. Dann können wir mal da durch. 暴走してない時に来ることになるなんて。 Oh, ist das schön.
Cool. Okay, ich bin auf jeden Fall richtig. これが K のフラグメント。ひなちゃんお願いできる？わかった。楽しい。白井、運動できるって本当だったんだ。すごいよ。全く引き離せない。白井、出方を伺ってるのかな。正直あたいは今が全力だから、これ以上スピードを上げられたらきつい。勝機があるとしたら持久戦に持ち込むくらい。 K も本気だったんだ。もし白井がまだ余力を残してたら勝てないかも。でもあたいは最後の最後まで全てを出し切るまで絶対に諦めないよ。だってこんな楽しい勝負なかなかできないんだから。さあ K、私と全く同じこと考えてる。私もその気持ちわかる。K と勝負してどうやって勝とうか必死だった。これって純粋に勝負を楽しんでいたってことだよね。そういえばこの気持ち懐かしい。バレエをやっていた時も楽しくて楽しくて、いつも全力で最後まで踊っていた。私が心から求めている世界は、戦う理由か。取り戻すために。Wer hat's jetzt gefunden? 二人ともすごいよね。あれだけ泳いで結局勝負がつかないんだね。人の体力ってこんなに続くんだね。やっぱりひなこちゃんはすごい。やるね白井。 K もさすが運動部だよ。自信あったんだけどな。あたいだって絶対に勝てるって思ってたんだけどね。勝負中ずっとお互いに同じこと思ってたよね。どういうこと？今のは気にしないで。わかった。さて白井には一つ謝っておかなきゃね。謝るって？運動できないなんて言ってほんとごめん。もう気にしてないよ。ありがとう。そういえばさ、白井の指輪って何か仕掛けがあったりする？どうして？泳いでる途中に光った気がしたんだよ。それは気のせいだよ、多分。まあそうだよね。ごめん忘れて。さて結局今回は決着つかなかったわけだけど、勝負はどうしようか。やっぱりここは別の種目で再戦かな。水泳以外だと勝負にならないからパスで。 Okay, also ich habe jetzt die Stelle da rausgeschnitten, weil man sieht da relativ viel. Also sind alle gut duschen nach dem Schwimmwettkampf. Und Tina hatte einen Ring, sodass er auch zum Reflector wird. Und ich hoffe, es macht wieder Blödsinn. New Game Data.
Okay, it's a new song. Cool. Mission clear, making friends with Kay. Okay. Solange wir zuerst mal da, was da geht. Ich soll das nicht mehr ignorieren. Nicht so schnell. Okay. Okay, dann haben wir da mal überall geantwortet. Dann nochmal schauen wegen der Missionen. Was gibt's da? Okay, ich habe 70 Rating Points, aber ich brauche da 100. Minimum Level. Genau, das habe ich voll vergessen. Assassin Intro, was? Okay. Dann mal schauen. Da. Crow. Ich habe 3 Points. Okay, macht man vielleicht eins Technik und eins Attack. Gut. Yes. Level 7. Woohoo! Gut. Den Fragment. Das benutze ich relativ oft. Was haben wir denn da jetzt? Das ist ja eigentlich nicht gut. Corskin. Okay, nehmen wir das da. So. Gut, dann. Also High Grove. Ah, doch, hat sie. Dann. Machen wir da mal so. Es ist jetzt auch Level 7. Und Limey machen wir Attack, Technik und Support. So nicht. So. Gut. Okay, dann nochmal zu den Missionen. Da gehen wir mal Frontgate. Oder zuerst Courtyard.
Moment. Das ist das da. Für den Sarasa. Okay, ist da wieder so etwas Auffälliges? Wenn man sieht, dass die Mission hat? Nein, das ist sie nicht. Nein. Wo ist das denn? Das ist nicht. Mal schauen, da vielleicht weiter vorne. Ah ja, ich glaube, da vorne ist sie. Ja, nein. Hä? Ich verstehe das nicht. Okay, dann lade ich es mal für den Part. Der geht es doch schon ein bisschen länger als die anderen. Gut, dann sehen wir uns im nächsten Video, was auch immer ich dann machen werde. Und bis dann. Ciao, ciao.